boy. So boy man, ngiyakhangela man, khangela kwabhuqa bra. Kwabhuqa. Yeah. Wazibana? No, itime yami yapha. Yama kokokwenu Sekhaya boy. Oh, okay. Hayi kulapho. Yeah? Yeah. Ah. Serious man? Ungwala boy. Ngena manje Hamba boy, hamba. Hey. Iza no bank man. Hello. Hayi man. Khaka uzabe yazi umntana ungene leyo ndebile lapha namazi. Umntana ngaphi ngokulo? Umntana ongakanani? Into nje emhlophe man. Hey, molo mnene. Molo ma. Ungubani kanene? Umzamo. Thini Thixo womzukulwana wami. Hayi. Sowungaka namntana. Kakhulu. Hayi umzukulwana wami akamkhulu. Oh. Thini Thixo womntana kaDani. Noleti. Khawuzapha. Khawujonge. Twin kodwini hayibo. Hola ntwana. Yekwethini. Ngigcina apha kwathini 9 months yonke kwathini 9 months yami kwathini. Hayi manje sala. Iyafana nawe ntwana. Akamkhulu, akamhle. Yes. Ubalekele idrain man boy. Hayi. Ngendlela lo. Hayi. Lise empty. Awusoze kaloku. Utamkhulu wakho lo. Umntana ongene. Awucingi. Unyala kaDani. Kunyana kaDani. Yonke nami lo. Ngokuzo uzothumana nomuntu la. Ima. Kakhulu amakwetinga zawenqa kwethu. Kumele boy nami tech. Hayi indawo lentwana, indawo lenhuwo. Ukuziqonda ukuthi sihlahla nje umntana sengakanani. Uke wamondla. Ulibe kujingisa akayiphangeli ungandiyazi nobuzo zothini apha. Wendliwa ndini. Ungakulinge. Angikanga makhulu. Awukakulinge wangelekile sifika ngento zakho apha. Uthuma umntana, Sifika ngento zakho. Ukhona umntana ongaka. Ukhona umntana. Nika le Hayi, ntwana ibheke. ingathi kumniza usenative vamoshi nobabini. Hayi Mina yami sawulala No, ngokuchata umama. Wanishiya noma lo. Mama bini bayawathanda amadoda. Yo, mama. Thixo. Ngiyakhumbula wamkiswa umntana ngosuka kuthatha ongathi ubhetele. Ngiyabona ngoku. Bachata notata. Wabi ngathi usenza bhetele. Oh. Anifuna tuma khulu. Yabi ngathi ubhetele lowa kanti ushiya aphunyana. Ngana amadoda bamama. Kanti phone ngiyaqala. Nyana. Oh, uskepsa wami. Wrong le. Hola sege. Njani apho kunjani? Ntwana yazi ngifonela ndinendwendwe apha. Akumela ntwana manje le amaxabiso. Ana ndayimithi sumamayo manje amaxabiso esisafunda. So ifana nomakhulu wayo. Ipoliti. Ndiniki unozala. Kanike nje ngicela please. Buyela kuwe ngoku. Skebi. Kanjani mama? Yelo mntanami. Hayi nama mama nakhondo manyana wakho sabule uThixo umgcinile mama. Yo wafona kahle sihleli nefamily. Hey mama I can't wait. Unyana wakho yeza sungu. Shini? Into yangoku mosle. Uyabuya. Hey! Ngaba manje endlini. Yo. Thank you mama ngembeko yakho mama. Nami ndenza njalo mama. Imbeko mama ndokuqala mama. Khawukubambe ke uTrando ukuthethe kunye nalo mntanakho. Umntana kaDani. Okay. Ngosi mama. Tanci. Bawo. Njani ndiko? Kwambani kuvela izwi lakho tanci. Ndiyeza manje ndibone because naye nethombe yakho apha. Nix. Okay tanci. Shapu. Okay ke hayi ke. Gcwele. Uthi sigcwele. Sisicwele. Ngizagcwala Bye mntanami. Bye manzo. Bye mama. Sha. Ugcwele taxi. Yo, Lo mntana wakho sathonga. wenguye baby. Andisavuyi uyabuya. Uyabuya. Yo, hayi saphelela. Sizophelela ngoku abekhaya. Awube wena Awukusana. Sozobuya ngo. Uzawubuya kanti obangabe uthi no in 2 weeks time uzofuneka aziswa endlini before aphume. Uyabuya. Ola laphi utanci ngafikile. Endlini kabawo zininzi indawo zokulala. I think kuyagcwala manje kwakho mzuzu.
ubani soze kaloku hamba khulu isigqibe si-right esasithatha bhala umlomo wakho uyafika nofika wena uyisoza into zikanina wakho isephanda kandoda yakhe akuzozothetha kuthe ungathethi awuzozothetha into ngokwena tani ndiyajabula nje ujabule isonto nina banigcika ndiyamoyika lento usigebenga kule ntanibonisa usigebenga yena aqala uzelwe ndim uzawuva lento endiyithethayo ukusuka apho nonke nawuthatha amasekaneni niphume nihambe soze intwana yami kayifuna uhambe ubona ikhulu kule ntwana wena apha sorry indawo yokuqala wena kunambeko wemkanonina apha usemncinci usakhasa nxiba inapkini akuyazi noba kwenzeka ntoni apha uzogeza apha endlini am ingade ningahambi isana thini awufuna ungashiye asabe bebisiyulala angekhe kaloku andoyika usigebenga apha kusendlini am kukwam kuzokukhala sami isicathulo train bantu abanemali qalela yabuya le nje awudlala ngabhidi yalo kanti bendlala